الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد والثناء كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وتقبل جميع ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قولنا لا إله إلا الله وما سبحناه من قولنا سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم وما صليناه إلى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وما فعلناه من جميع الخيرات في هذه المجلس المبارك هدية بالغة وبركة شاملة وصدقة متقبلة ورحمة نازلة نقدمها ونهديها إلى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا ووالدينا وقرابتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وقرابتنا جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح أحمد حسين دياز بن محمد رسمدي، وإلى أرواح حاجي نورديان شاه بن حاجي جعفر، وإلى روح سيتي سارة بنت حاجي إسماعيل، وإلى روح يوسف بن أحمد، وإلى روح أحمد بن ليس، وإلى روح هادي پورنومو بن سوهادي، وإلى روح سوماد بن ناجور، وإلى روح حاجي فahrurozi بن حاجي أمبران، وإلى روح حاجي أمبران بن تاسان، وإلى روح حاجة ماريا هاناه بنت أوندون، وإلى روح أسوم بنت أروم، وإلى روح حاجي أنصاري صالح بن أسري، وإلى روح حاجي شمسودين بن كاچيل، وإلى روح عابدين بن جمري، وإلى روح أحمد خيري بن مخري، وإلى روح سيتي فاطمة بن مكمور، وإلى روح حبيب حسين بعبود، وإلى روح برهان بن بواسان، وإلى روح بكري بن دوبا، وإلى روح سلبية بن أحمد، وإلى روح سلبية بنت أحمد، وإلى روح فاطمة بنت آن، وإلى روح أحمد حرماني بن هارون، وإلى روح سلاسية بنت سيدي، وإلى روح حاجي بحري بن أمير علي، وإلى روح حاجة ماشطة بنت إسماعيل، وإلى روح حاجة سيتي بلقيس بنت حاجي بحري، وإلى روح حاجي رمامي بن مسدري، وإلى روح رسميهاني بنت حاجي رمامي، وإلى روح مادي بن عدنان، وإلى روح محمد يونس بن حوا، وإلى روح حاجي محمد هداية بن مادي، وإلى روح حاجة عتيكة بنت حاجي كردي رئيس، وإلى روح أسراني بن كاساه، وإلى روح فاطمة بنت قاسم، وإلى روح سورياني بن أسراني، وإلى روح أسماه بن ساني، وإلى روح جوهري بن حاجي كدري، وإلى روح مهراني بن إلوم، وإلى روح حدري بن سراني، وإلى روح أحمد دوسوكي بن أنيس، وإلى روح لوكاچيل بن إلوم، وإلى روح أسموني بن بوبوت، وإلى روح درماوي بن براهيم، وإلى روح سيفول أنوار بن درماوي، وإلى روح روديان شاه بن درماوي، وإلى روح مسدي بن أنام، وإلى روح آسية بنت توكاچيل، وإلى روح هارتاتي بنت مسدي، وإلى روح حاجي منصوري بن أحمد، وإلى روح بااه بنت توكاچيل، وإلى روح أوچيل بن إمبون، وإلى روح دولماس بن ليما، وإلى روح حاجي أميد بن عبد الله، وإلى روح حاجي مختار بن عبد الله، وإلى روح سهروردي بن أتات، وإلى روح برسياه بنت قمر، وإلى روح حدري بن سراني، وإلى روح سيتي حمناه بنت أسري، وإلى روح جميعة بنت أربعين، وإلى روح أسري بن عبد الله، وإلى روح حاجي بكري بن أسيد، وإلى روح عبد الرحمن بن شرقاوي، وإلى روح بحر الدين بن حاجي مهران، وإلى روح حسني بن مقري، وإلى روح لمسياه بنت إدار، وإلى روح حاجي تارسي بن آدم، وإلى روح حاجي مسراه بنت حوا، وإلى روح حاجي محمد جايادي بن لاوت، wa ila ruhi Siti Aminah binti Haji Jahri, wa ila ruhi Aspur Anwar bin Haji Tarsi, wa ila ruhi Rukiah bin Haji Muhammad Jayadi, wa ila ruhi Muhammad Rijali bin Arifin, wa ila ruhi Tatang Handrian bin Haitami, wa ila ruhi Haitami bin Jailani, wa ila ruhi Nasri bin Salman, wa ghairihi min jami'i ikhwanil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa a'idhhum min adzabil qabri wa min adzabin nar. Wa adkhilhumul jannata bighairi hisab. Allahumma ij'al quburahum rawdah min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufrah min hufarin niran. Rabbana faghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Wa ma lana Rabbana siwaka ya hasbana, ya dzal ula wal ghina, ya qawiyyu ya matin. Ya Rabbana ya Mujib, antas sami'ul qarib, dhaqal wasi'ur rahib, fanzur ilal mu'minin. Rabbi isqina ghithan 'amman nafi'an mubarakan dawam, yadumu fi kulli 'am 'ala mamarris sinin. Rabbi ahyina syakirin wa tawaffana muslimin. Nub'ats minal aminin fi zumratis sabiqin. Ya Rabbi dhaqal khinaq min fi'li ma la yutaq, famnun bi fakkil ghalaq liman bi dzanbih rahin. Amin ya Allah. Amin. Faghfir li kulli dzunub wastur li kullil uyub, wakshif li kullil kurub wakfi adzal mudzin. Wakhtim bi ahsan khitam idza danal insiram wa hana hinul himam wa za'ada rasyhul jabin. والصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. وإلى الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم وعلى بقية الصحابة والتابعين وإمام التابعين، إمام الحسن البصري وإمام الجنيد البغدادي وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ محمد عبد الكريم السماني المدني وخليفته شيخ محمد أرشد الله البنجري وأصوله وفروعه وإلى روح شيخ عبد الصمد Palimbani وأصوله وفروعه وإلى روح شيخ عبد القادر بن عبد المطلب المندلي وإلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان بن عباس الشافعي وخليفتهم الرافعي والنووي وإلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا الطاهر المقدم محمد بن علي وعلى أصولهم وفروعهم وجميع أئمة مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا وقراباتنا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات، خصوصا لروح شيخنا علي بن حسين العيديد. وإلى روح شيخنا عبد الله بن أبي بكر العطاس، على رأس جميع المسلمين والمسلمات، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، وأن الله تعالى ينفعنا ببركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وكراماتهم وأسرارهم ونباتهم وكراماتهم، أن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنح والرسوخ وتوبة النصوح وصلاح شأننا ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله تعالى يشفي مرضانا ويؤلف بين قلوبنا ويصلح ذات بيننا، وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا، وأن الله تعالى ييسر أمورنا، وأن الله تعالى ييسر أمورنا، وأن الله ييسر أمورنا من أمور الدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يبسط أرزاقنا ويغفر ذنوبنا وينور قلوبنا ويتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Para habaib, para syaraib, dan para ulama, para tuan guru, dan seluruh jamaah Majelis Taklim Sabilal Muhtadin, rahimakumullah wa hadakumullah wa as'adakumullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita sabarataan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk kepada kita kepada jalan yang benar, jalan yang lurus, jalan yang diridainya, dan memberikan kepada kita kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Pangkat yang ketiga, pangkat yang pertengahan. Pangkat nang pertengahan. Jadi diandak pangkat nang ketiga tu pangkat nang pertengahan. Pangkat nang pertama sama pangkat nang paling harat. Nang kada ada lagi hatinya tu handak maksiat, kadada. Gawi nang digawinya tu suruhan Allah haja lagi. Lawan nang manjauhi larangan Allah tu pangkat nang paling tinggi semalam tu, tu pangkat nang pertama. Pangkat nang kedua diandak oleh musannif pangkat nang paling uhu, nang paling randah. Itu nang dikatakan oleh Tuhan di dalam Al-Quran, "La amla'anna jahannama," ya kalo, "minal jinnati wan nasi ajma'in." Itu kaina urang nang mamanuhi neraka jahannam, urang nang maisii neraka jahannam. Siapa urang nang maisii neraka jahannam? Urang nang hidupnya itu menurutakan hawa nafsu, lah itu menurutakan syaitan. Kada ada lagi akal nang bicara, kada ada lagi akal nang bapikir, hingga nafsu aja. Nafsu kulir sembahyang, parai sembahyang. Nafsu handak maksiat, maksiat. Yang turutakannya nafsu aja lagi, kadada pikiran tu kadada lagi. Akal tu kadada. Ini urang nang kaina di akhirat, "La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Baik itu jin maupun manusia nang kaya itu, itu pacang mamanuhi neraka jahannam. Adapun pangkat nang katiga, ini pangkat nang pertengahan. Baik banar kada, uhu banar kada, ini panyadang. Handaklah jadi urang panyadang nih. Nya kawa peraya ya kalo, kada baik jua. Pangkat yang pertengahan yaitu bahwa tiada lamah ia daripada berperang. Nya kawa haja mamarangi nafsu, kawanya diperanginya jua. Artinya inya kada manyarah sama sakali nih lawan anu nih, lawan nafsu nih. Kada lamah daripada berperang. Nya kada manyarah sama sakali, dilawaninya jua hawa nafsunya. Dilawaninya jua syaitannya. Maka senantiasa yang membangkitkan akan ugama malawan akan yang membangkitkan hawa nafsu. Jadi inya senantiasa yang membangkitkan akan ugamanya, maksudnya nang malawanakan lawan agamanya itu, inya malawanakan jua akan yang membangkitkan akan hawa nafsu. Tatapi terkadang manang yang manyaru kapada ugama, yaitu akal. Pada katika itu hasil ulih sabar. Terkadang manangnya malawani hawa nafsu nih. Akalnya manang terkadang, kawanya malawani hawa nafsu. Sakulir-kulir sambahyang dikarasinya, kawa sambahyang. Manangnya malawani hawa nafsu nih. Asa kulir-kulir baibadat dikarasinya, manangnya malawan hawa nafsu. Akalnya manang. Nah, maka hasillah di sini sabar. Kenapa? Karena inya ada perjuangan malawan hawa nafsu. Kulir perjuangan kalo dipaksaakannya. Bangun subuh kulir banar, dipaksaakannya. Kulir bangun subuh tu, dingin, ringkut. Bangun subuh tu bakaduaan, mana dingin subuh nih, mana mantuk guring. Nah, ya kalo. Kita nang kada mantuk guring haja gin dingin, kulir banar sembahyang. Misalnya juhur hujan, hujan tintiro, kada mantuk guring ta. Kada bangun guring ta, tapi dingin, kulir banar sembahyang. Atawa mantuk guring, biar kada dingin, kulir jua sembahyang. Adapun subuh napa? Kaduduanya ada. Mana dingin, mana mantuk guring. Amun kada kasasabaran kada sambahyang subuh nih. Makanya banyak banar manusia nang malayur. Inya kanapa? Inya kada sabar. Karena inya kada kawa malawani hawa nafsunya. Nurutakan hawa nafsu aja. Nah, ada urang nang macam ini terkadang inya manang, manang manyaru kapada ugama. Nah, manangnya, kawanya sumbahyang, dipaksanya kawa sumbahyang. Handak puasa, sakulir-kulir dipaksanya kawa puasa. Nah, pokoknya kaya itu tah, baamal kawa. Kulir bajamaah, dipapaksanya kawa bajamaah. Manangnya manyaru kapada ugama nih, dan yaitu akal. Nang manang tadi siapa? Yaitu akal. Maka pada katika itu hasil oleh sabar. Kanapa inya mati manang? Hasil sabar. Kanapa inya mati manang? Ya sabar tadi. Karena sabarlah, kan mamaksaakan nang kulir tu sabar ngarannya. Bagamat, paksaakan. Dan tarkadang manang tantara syaitan. Nah, kadang-kadang tantara syaitan nang manang. Dan tarkadang manang tantara syaitan, dan yaitu kainginan. Ya, hawa nafsu tadi. Tantaranya syaitan tu ya hawa nafsu. Manang hawa nafsu. Nya kita ni nafsu ni, nafsu ni barataan kada katuju lawan nang pacang ka surga tu, kada katuju nafsu tu barataan. Dikuatakannya pulang ulih syaitan, digudanya pada manambah ni ha. Nafsu badahulu udah kada katuju. Innan nafsa la ammaratum bisu'i. Sesungguhnya nafsu itu selalu memerintahkan kepada su. Su tu kejahatan. Innan nafsa la ammaratun bisu'i. Ada kalau di surah Yusuf. Nabi Yusuf haja parak banar sudah. Parak banar Nabi Yusuf tu, gisit ha. Heh. Bini mantri bungas, bini pejabat nih bungas pulang. Bapakaian, kan bini pejabat tu bapakaian, jarang kada bapakaian kalo, bagalang, baamas, baintan, macam-macam ai. Mana kuda baparhiasan, mana bungas, mana bini pejabat, mangguda lawan Nabi Yusuf. Parak banar kalo. Makanya dalam Al-Quran, "Innan nafsa la ammaratum bisu'i." Nafsu itu selalu memerintahkan kepada kejahatan. Kada ada nafsu itu memerintah nang baik tu, kada ada, kecuali nafsu nang udah terlatih. Nah, kadang-kadang manang nafsu nih. Tarkadang manang tantara syaitan, dan yaitu keinginan, ya nafsu tadi, dan yang menyaru kepadanya, dan pada ketika itu telah luput oleh sabar. Nah, bila waktu itu kena hilang sabar. Arti hilang sabar napa? Bukan masalah kada sabar, masalah nyaring-nyaring, kada. Arti kada sabar itu kada ada perjuangan. Kalahnya. Kaina, kaina, kaina sembahyang. Rami lagi TV. Ya kalah, rami lagi TV. Inya kan nang kada anu, kada kalepang pacang kada sembahyang, kada pacang sembahyang jua. Cuma kaina dulu. Lagi acara nang rami. Kaina gin. Udah nah, urang bang sudah, urang azan tahu ai pada waktu sembahyang sudah. Kaina gin. Ini nafsu nih, rame, napa? Rame TV. Dibisikinya oleh syaitan pulang, nafsu rame TV. Dibisikinya oleh syaitan. Ujar syaitan apa? Sawat haja kaina. Itu syaitan. Sakalinya imbah tuntung acara sinetron, acara kuis berhadiah pulang. Imbah acara kuis berhadiah pulang, sakalinya acara napa? SpongeBob. Nang tuha katuju jua SpongeBob. Saya nang segi empat ya, kalau SpongeBob, kalau segi empat tuh. Kada ba, kaina, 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 kaina. Malambatakan haja itu nah sudah sesuai lawan nafsu lah. Malambatakan sembahyang. Nah, di sinilah hilang sabar. Kanapa? Nang ngaran sabar itu, iya nang masih rancak ulun anuakan, nang kulir paksa. Nang handak manggawi maksiat, ariti, tahani, tu sabar ngarannya. Handak manggawi maksiat, ariti. Ngaran sudah, napa ngarannya nih? Ngaran sudah kacanduan. Minum minuman, malihat kakawanan mahandak. Padahal sudah sabulanan ampih sudah kada minum lagi. Sabulanan sudah ampih kada nginum lagi. Malihat kakawanan pulang, sing hahandakan pulang nginum. Amun inya kada sabar, taumpat tak. Lalu diaritinya, diaritinya, tu ngarannya sabar. Kaitu tah. Nah, jadi ada manusia tu imbahanu tagawi nang kada baik, imbahanu talanggar, imbahanu baik, imbahanu bagus, takananya bang dilanggar, takananya mabuk, takananya mancuntan. Takambuh-kambuh. Nah, ya kalo. Takananya jadi imam kada am sakulah. Wah, harat banar suara, Bang. Oh, takananya ini nah. Oh, takana-kananya, takana-kananya. Itu nah kesimpulannya. Nah, ini sudah. Maka pada ketika itu telah luput ulih sabar. Dan orang yang ada pada ini pangkat masuk di dalam puak atau kelompok yang bersungguh-sungguh. Bagus saja inya, inya ada jua malawan lawan hawa nafsu. Nang dalam Al-Quran dikatakan, "Khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, asallahu an yatuba alaihim." Surah At-Taubah kata anaknya ta. Handak ada surah At-Taubah tuh di Quran. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, asallahu an yatuba alaihim. Itu lah. Nah, itu. Ayatnya ini nih, nang urang itu tuh. Allah maulahakan ayatnya, firmannya, gasan urang nang samacam itu, ini ayatnya. Napa artinya? Dan mancampur ulih mereka itu akan amal yang baik dan yang lain yang jahat-jahat. Ada manusia nang bacampur-campur. Mabuk, mau, sembahyang, mau, mahutbah, mau, mangangkat tanah urang, mau. Yalah. Campur-campurnya gawian. Ada orang bujur-bujur baik, kada steril sudah daripada nang jahat, kada, bacampur-campur aja gawian masih. Sembahyang-sembahyang aja, anu, mabok, takana mabok, parah sembahyang, takananya sembahyang. Nah, tapi urang nang macam ini mudah-mudahan menerima Allah Subhanahu wa Ta'ala akan taubat mereka itu. Amun inya handak tobat, tobat, tapinya itu ada harapan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tobatnya. Kena mun inya kada suatu waktu tubat inya, ada harapan terima Tuhan tubatnya. Nang inya bacampur-campur dahulu. Terkadang-kadang inya handak baik, gawi baik, terkadang-kadang jahat. Kena suatu waktu mungkin inya handak batotal sama sekali ampih. Kada handak lagi manggawi nang jahat, ampih mancampur. Jangan dicampur-campur lagi. Lalu inya nang baiknya aja lagi, ini cepat diterima oleh Allah tobatnya. Nah, tuh. Nah, dan alamat bagi orang yang di dalam pangkat ini, nah, ini kita rasakan ada tanda-tandanya. Urang nang tamasuk di pangkat nang katiga ini, nah, tandanya ada. Dan alamat bagi orang yang di dalam pangkat ini bahwa meninggalkan ia akan setengah keinginan, yaitu keinginan yang dhaif atau yang lemah, ia daripada keinginan yang kuat, dan terkadang meninggalkan ia akan keinginan yang kuat pada setengah masa, tiada pada setengah masa lain, dan ia senantiasa dukacita atas lamahnya. Nah, itu tanda-tandanya. Nya terkadang mau maksiat, tapi imbah inya sadar, sakit hatinya. Tapi imbah sakit hati itu hakun ha manggawi pulang. Ada nang kadua samalam itu, itu nang kada sadar-sadarnya, nang kada mau sakit hati. Nang maksiat disangkanya, apa, disangkanya baik haja, jadinya kada pernah sakit hati. Maksiat tatawa, jihi-jihi aja, makan bangga, himung, pangkat nang samalam, nang kadua, nang minggu dahulu tuh. Ada ini kada, bila inya kaina sadar taungut inya. Mah bungulnya inya apa. Tapi kan lawas manggawi pulang. Kaya kada sembahyang tuh, bungulnya aku kada sembahyang. Ruginya aku kada sembahyang. Nah, aku pokoknya kada handak lagi sembahyang. Kan lawas kada sembahyang pulang. Tapi inya sakit hati kena bila tagawi itu. Inya duka, duka cita. Nah, urang nang macam ini kena bisa tubat. Dan ia senantiasa duka cita atas lemahnya, dan berkekalan ia melawan akan hawa nafsunya dan memeranginya, maka inilah perang yang lebih besar. Nah, kan banyak terjadi nang kaya ini nah. Manusia nang kaya itu tuh hampir banyak, makanya ini pangkat nang ketiga nih, pangkat nang pertengahan. Urang terbanyak kaya itu, dan bahkan mungkin terjadi pada kita seorang. Nauzubillah min dzalik, mudahan Allah maampuni lawan dosa-dosa kita. Mudahan Allah maampuni lawan dosa-dosa kita barataan. Bila kaya ini kita tunggal butingan hilangakan nang kada baiknya. Kaina pokoknya napa nang kada, nang kita anggap kada baik, tunggal butingan dahulu. Lawani, jangan lagi manggawi, tunggal butingan dahulu. Muka kada kawa semuaan. Kada sembahyang, kaina kada puasa, imbah anu puasa, imbah anu kada. Dalaman sabulan tu ada jua puasa nang 20 hari. Nah, kaytu dah, ya kalo. 20 hari puasanya, 10 hari parai. Nah, pang ada nang parai tu, uzur kada, kan ada jua tah nang kaya itu. Puasa sambatannya. Lain nang kada sing puasaan, lain. Kada sing puasaan, katuju banar, malah tatawa banar kada sing puasaan. Ini kada puasa, aku sahandak puasa aja. Nya kada, kada, kada puasa, imbah kada puasa, sakit hati, mamulanya aku kada puasa, napa aku kada puasa, mana aku tuha, mana aku kawa haja, maka aku kada puasa, manyasal. Ah, isuk aku puasa pulang, puasa. Kena lalawas, isuk kada puasa pulang. Nah, ini adalah pangkat nang kadua. Urang ini kawa inya batubat. Jangan lagi nah kada puasa nang, apa, puasa nang balangkambingan tu jangan lagi. Tunaiakan puasa, bajanji, baniat, aku tahun nang akan datang ada umur aku puasa tunai. Aku tak, apa ngarannya, aku kada handak lagi kada sembahyang. Mulai hari ini kada handak lagi kada sembahyang. Nah, kada tunggal dikitan nih. Siapa kada sembahyang? Kalau kita pikir-pikir adalah, cuma amun bagi urang nang kulir sembahyang itu, sembahyang tu barat banar kamu. Barat. Hakun disuruh manungkih batang nyiur saparas ikam pada sembahyang. Bujur tak? Ikam mana hakunnya nah sambahyang ampat rakaat zuhur lawan manungkih batang nyiur saparas. Amun nang kulir sambahyang dasar hakun nungkih batang nyiurnya. Padahal apa ada Allahu Akbar. Ampat rakaat. Balajar nih, balajar nih nah, masih kukuliran balajar nih. Karena balajar ini termasuk baik. Ya kalo, balajar. Amun kada kasabaran, ya kalo aja sarwani. Amun kada kasabaran, kada tulak saban Jumahat. Jumahat tulak, Jumahat tulak. Nah, Banua Kepayang ya sini. Sabar, nang mana bataksi pulang. Kan bayar lawan motor, ya kah? Duit pulang keluar. Mana duit keluar, mana waktu. Hah? Basanja-sanja bulik. Itik terpaksa imbah magrib maumpani. Namun kada kasabaran kada tatulak. Ada Jumahat awal tulak lagi. Itikku aku terpaksa imbah magrib maumpani. Nah. Ngalih banar. Makanya itik itu aku sayang banar. 10 ikung haja itiknya, bisukan 15 hintalunya. Kada kurang-kurang kan. Kada tahu. Tapi amun kita paksaakan, paksaakan. Masya Allah, ingat kalau ulun, apa ngarannya nah, manyimak caramahnya Habib Ahmad bin Husin Aidit nang di Teratai samalam tuh. Ujar sidin, kalau kada dapat taufik hidayah Allah, kada ada nang datangnya ka majelis taklimnya. Nah, semalam tak. Nah, kalau pian bertaruh. Kira-kira banyak nang hadir nih rata-rata. Habib Ahmad ceramah. Bujur pang bahasa Arab, cuma ada ja nang menerjemahakan, mengerti ai. Munnya kada menerjemahakan, kira-kira paling-paling baampat balima nang mengerti. Ada menerjemahakan, paham aja pian. Ujar sidin, seandainya kada diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya kada ada nang datangnya ke majelis taklim nih. Napa artinya? Artinya napa garang? Pian nang datang ka majelis taklim ini, pian nang datang nih, nang mulai Banua Kapayang, mulai Pangambal Simpang Ampat, Pa Nasarudin tuh, ya kalo, Pak Haji Mawardi tuh, ya kalo, habis nih malam pokoknya, Pantai Hambawang, mana-mana datangan. Apalagi nang di Teratai itu, mulai di Balanti, mulai di Pamangkih, mulai di Sungai Buluh. Adaan aja datangan. Mun kada taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada datang. Napa artinya? Pian ini nang datang ka majelis taklim ini, urang nang diberi Allah taufik hidayah. Itu maksudnya. Pian nang datang ka majelis taklim ini urang nang diberi hidayah. Nah, ini kaya kita nang di sini nih, mulai di gunung banyak nih. Mulai di Mawai, mulai di Blok Bulat, mana-mana. Gunung tuh. Munnya hujan nih kan, mana balum bulikan nih, rau hujan, lincar naik ke atas tuh. Tapi datang aja. Karena apa? Karena inya mendapat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada mendapat taufik hidayah, bapaparakan lawan rumah majelis taklim, harau tinggalakannya manyadap. Pariannya aja pang, jangan tersinggung lah nang manyadap nih, kada nih bagagayaan aja. Harau tinggalannya mairit itik. Kada ada pang, tapi nya di sini kada ada, cuma misalnya. Karena kenapa? Karena kada mendapat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun dapat taufik, datangan. Makanya tu pelajaran bagi ulun nih, bagi ulun nih nang tukang bacaakan kitab nih. Ceramah Habib Ahmad bin Husin Aid itu melajari ulun. Artinya, ikam Murjani ai, kalau seandainya banyak urang datangan ke Andang, banyak datangan urang ke Taratai, ikam jangan bangga, ikam jangan sumbung, ikam jangan himung. Kenapa garang? Itu bukan keharatan ikam, tapi Allah nang memberi taufik lawan urang nang hadir. Bukan karena ulun harat, bukan karena ulun ceramah, bebacaan bagus segala macam, bukan. Allah nang memberi taufik lawan pian, datangan pian. Ketika Allah kada memberi taufik, macam-macam ai alasan. Ya kalo? Paham lah? Nah. Untung kada pukul 6, jangan pukul 6 tiap pian nih paham udah. Kaya belajar nih kada kasabaran, nah, datang. Pian hari Jumahat ternyata, hari Jumahat, hari Jumahat nah, ada nang sabar, ada nang kada. Mana-mana nang sabar. Nya datang, pokoknya bila urang sudah azan, masuk ke masigit, nah, diam aja lagi. Itu urang nang sabar. Ada nang kada sabar mahadang kamat. Nang kada sabar nih, mahadang kamat. Tulaknya sawat aja. Sawat aja tulaknya, tapi di mana-mana kan di higa pisang di mana bapandiran, di warung di mana-mana bapandiran. Terus urang mahutbah jua pandir. Pian urang mahutbahnya itu jangankan bapandir, urang mahutbah tuh. Jangankan bapandir, mangatik tasbih aja sudah laga, kata. Sudah sia-sia. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغا فلا جمعة له. Ya kalo? Masih di masigit pian tu beterjemah lah, ya? Adalah. Ulun terjemahakan. Supaya tahu. Nang mana kada tahu. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. Apabila engkau berkata, itu terjemahan sesuai lawan kata-katanya tuh. Apabila engkau berkata bagi kawanmu, badiam. Kawan bapandir, kawan bapandir di higa. Kita bapandir lawan kawan, eh, baradanai. Kita manyuruh badanai lawan kawan, kawan bapandir, kita manyuruh badanai. والإمام يخطب. Hatib sadang mahutbah, kita managur urang manyuruh badanai. فقد لغوت. Bacaannya kaya itu kalo. لغوت، لغا، لغوا، لغوا، لغت، لغتا، لغونا، لغوت، لغوتما، لغوتم، لغوت، لغوتما، لغوتم، لغوت، لغونا. Mutasrif nih. Napa artinya لغوت? Engkau sia-sia. Managur tu sia-sia. Jadi ngapa? Bila urang bapander, hatib rahatan mahutbah, kada usah lagi managur urang, biarakan sapandir-pandirnya. Karena bila kita managur, taumpat sia-sia jua kita. Managur tu, apalagi nang bapander. Dangarakan nih talinga gucik. Muar banar aku dah. Di mana-mana masigit, inggah hatib mahutbah, surang bapandir. Hatib mahutbah nitu lain lawan caramah. Lain lawan caramah. Kalau caramah agama, urang caramah kita bapandir, kada jadi masalah. Paling-paling kada mandangarakan, paling-paling kada dapat ilmu. Kalau hatib mahutbah, kita bapandir atau managur urang, sia-sia. وفي حديث آخر, di hadis nang lain, kalau sia-sia, napa termasuk sia-sia? ومن لغا فلا جمعة له. Urang nang sia-sia itu kada mandapat fadilat pahala Jumat baginya. Bulik, bulik mambawa butah puang. Bulik mambawa lanjung puang. Sajadah kaya urang haja jua noh. Nda musti bulik di masigit. Makan kadang-kadang sampai ka rumah panggagancangnya. Ya Allah. Di saruan kadang-kadang aku nasi tambah dihadapi. Ada urang Jumahat mahaul. Padahal nang bapandir waktu urang mahutbah nih, nang bapandir nih, kan panggagancangnya makan. Inya kada mandapat pahala apa-apa hari Jumat itu. Kanapa? Bapandir waktu urang mahutbah. Jadi sabar, padahakan binian ai lawan abahnya di rumah, wan laki pian. Nang mana pian ada baisi laki, nang kada baisi laki, anak lalakian ganal, padahi anak, anak ganal kadada, cucu ganal, padahi cucu, cucu ganal kadada, buyut ada, padahi buyut. Kadada baisi anak lalakian, ada minantu, padahi minantu. Kadada baisi minantu, mintuha padahi. Asal ada nang dipadahi. Hah? Amun kada sabar pian. Bila urang sudah naik hatib atas mimbar, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dalam kitab fikih itu sudah jangan lagi ada sia-sia. Dikatakan dalam, ulun kada ingat kitabnya tah, di dalam kitab fikih, pengapa kitab fikihnya kada ingat ulun, anu kitabnya nih, ada ulun pernah tabaca, pernah tabaca ta, apa ngarannya, manyusun batu aja. Rupanya kita sambahyang tu di halaman masigit. Nah, di halaman masigit ada batu karikil, inda batinggi barandah batu karikil. Rahatan urang mahutbah, mambujurakan batu karikil di hadapan nih, nah, mambujurakan nih, marataakan. Itu sudah sia-sia. Hah? Kaya apa lagi? Jadi, apa ngarannya? Kalau urang mahutbah itu khusyuk, dangarakan. Khusyuk. Kayaknya sampai guring ya. Ujar hatib, ibadallah, ujar hatib, ada aja sih. Ngaran sidin Ibad. Sangannya maabsen. Ini guringan, taguringan. Allahu Akbar. Nah, jadi hati-hati. Kaina tuntung, pulang tuntung sambahyangan nih, rancak ulun paringatakan, jangan langsung bulikan. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pian handak dapat fadilat? Bila handak banyak fadilatnya, batahan 10 menit. 10 menit aja batahan. Baca qul huwallah tujuh kali, qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Fatihah tujuh kali, qul huwallah tujuh kali, qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Yalah, dosa diampuni oleh Allah. Berdoa, baca Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ampat kali. Aghnina bihalalika an haramika bi ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak, ampat kali baca. Pian kada bisa membaca, imam membaca itu, kita maaminakan sama aja. Kada pernah kakurangan duit. Ngatakan, mapa kita nih sungsal-sungsal tarus rajaki, nang mambari rajaki kada diparaki. Bajauh nang mambari rajaki, dimapa nang tukang bari rajaki? Allah Ta'ala. Nang mambari rajaki kada diparaki, tapaksa ai tuhuk bacari, bakipuh segala macam, kada tenang hidup. Saronoh dapat rajaki pulang, kada mau menenangakan rajaki itu lawan diri kita, lawan hati kita. Inya kanapa? Karena kita kada mamaraki lawan urang nang mambari rajaki. Saronoh dibarinya, bari tapaksa, lalu kada menenangakan itu. Jakanya Allah itu mambari rajaki lawan kita bari sayang. Kaya apa Allah mambari rajaki kita supaya bari sayang? Nang dianjurakan Allah itu gawe. Nah, nah, nang bujur-bujur hari ini kita nah. Kita nang bujur-bujur hari ini. Nang dianjur, ini nang dahulu kada bujur lah. Macam-macam ha. Benaran aja Ki Sarwani, apa Ki Sarwani, nah salut lawan ikam. Berdua ada Ki Sarwani nih. Benaran jua, pang nang dahulu kada bujur lah. Kada indah kaya bersistematis banar hari ini nih babacaan. Ya Allah. Nang Allah nih nang tukang bari rajaki, nang sakira mambari kita itu bukan bari istidraj, bukan bari kamuaran kada, tapi bari sayang, lain kala. Bini haja tu mambari, bari sarik lawan bari sayang apa lain? Ya lah, bari sayang lah. Nah, jar nang bini. Muar anak udah. Apa lain tu? Tu bari sarik. Iya. Amun bari sayang apa abahnya? Dasar, oh, ayo abahnya. Lain kala. Bila kita mentaati lawan Allah Ta'ala, sasuai lawan nang dianjurkan oleh Allah dan Rasulullah, kita gawe, bagus rajaki kita, baik rajaki kita, insya Allah rajaki itu menenangkan ka batin kita. Kenapa? Karena pemberian Allah itu pemberian sayang. Lain lawan urang nang kada taat lawan Allah, ada jua diberi rajaki, tapi pemberiannya itu pemberian muar, pemberian istidraj. Ada jua nang kada taat lawan Tuhan baduit haja, tapi kada mau tenang hidupnya. Kada mau tenang hidupnya. Nah, sembahyang Jumahat, baca, Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, bi ta'atika an ma'siyatika, wa fadlika amman siwak. Bagus saja. Bibinian pang bagus saja handak membaca itu jua, sembahyang juhur hari Jumahat, baca itu. Cuman disuruh hari Jumahat pang lalakian. Abahnya nang mambaca di masigit, bibinian nang mambaca, baca aja jua di rumah kena hari Jumahat. Baimbai ka sembahyang bibinian nang urang sembahyang Jumahat di masigit, bibinian sembahyang zuhur di rumah, bagus banar baimbai. Ada nang kada, nang mamadahakan, amunnya kada tuntungan Jumahat ja di masigit dahulu, kada bulih binian sembahyang di rumah, bulikan maka dahulu. Nah, tu kada paham. Bujur tak? Ini mandangaran nih sabarataan. Jadi laki datang, inya sembahyang. Datang laki mangatuk, maka laki panjang wirid. Kemudian di masigit datang, madatang, nah, abahnya lah kita, aku sambahyang lah nah, kena bakaut. Mun laki lapar dah. Kalau parlu bibinian tu, urang sembahyang di masjid, saurang sembahyang di rumah jua. Nang kada bulih amun kada turun urang di masjid sembahyang di rumah zuhur, nang kada bulih itu urang nang wajib Jumat. Tu kada bulih sembahyang amun kada turunan urang di masjid dulu. Urang nang wajib Jumat. Ulun nih wajib Jumat di Andang nih. Apa ngarannya nih? Awak sihat haja, musafir kada di kampung, kulir, kulir, anu, kulir ka masigit hari Jumahat. Badusa kalo tah? Badusa kalo? Kada sambahyang Jumahat badusa kalo? Badusa. Tapi walaupun inya badusa sambahyang apa kada sambahyang Jumahat tu, tatap diwajibkan zuhur. Tetap wajib zuhur. Walaupun inya kada sembahyang Jumahat tu tetap dosa ganal, cuma tetap wajib zuhur. Nah, bazuhurnya itu kada bulih amun kada urang habis turun di masigit dulu. Bilanya kada tuntung urang bajumahat di masjid, hanya bulih bazuhurnya. Karena inya wajib Jumat. Amun inya bibinian kada wajib Jumat, urang garing kada wajib Jumat, nang kada wajib Jumat boleh maimbai urang di masigit, saurang bajuhur di rumah, boleh. Nah, ini sakira kita tuntas nih. Jelas kalo? Ya, binian mahadangi laki dahulu. Eh, napa? Mam, mati, mati kada sembahyang. Ulun mahadangi pian. Inya kanapa garang? Kada bulih ujar papai, anu. Nah, biar nang kaya itu haja diusil banar. Barang ai manyambat pap ka manyambat laki. Heeh, inya ada jua manyambat laki. Eh, inya ada jua. Uy, ada jua. Nah, ka mana, oi? Anu laki. Tabaik pap sadikit pada oi. Nah, ka mana, oi? Bah, bilang laki, jangan oi ni, apa taparanak ikam. Buat laki, oi. Ya Allah, ya Karim. Nah, parah udah. Ujar nang bini, ujar abahnya ai, kada bulih amun kada habis di masigit turunan dulunya bajuhur di rumah. Tidak, bukan kaya itu. Nah, kaya itu tuh, bukan kaya itu. Nang kada bulih itu urang nang wajib Jumat. Bibinian, urang badoa, badoa ja jua di rumah. Boleh. Urang sambahyang, sambahyang ja jua di rumah. Boleh. Kada apa-apa. Jadi laki datang, sambahyang tuntung sudah. Eh, jar abahnya kita bakaut. Nah, hari ini karena hari Jumahat, hari ini ulun masak abahnya lawan pian, karena hari ini hari Jumahat, masak-masak istimewa. Jar nang bini, pian hari ini masak hibat, masak istimewa. Napa masakannya? Kadada, ngarannya kadada. Kan karih kah, bastik kah, napakah lain. Ngarannya masak otomat. Masak otomatis. Artinya nasi masak, iwak masak. Sakalinya dibuat ka muhara nasi, iwak. Dasar sudah. Nasi masak, iwak masak. Tu kaya ulun di pesantren bahari, ulun aja seruannya di pesantren bahari kan parlu waktu. Dikit banar waktu bamasak, waktu makan dikit. Jadi bahari ulun di pesantren tu masak sorang aja. Nah, ngaran masak saurang tu kaya itu ai masak laki. Tuh. Jadi imbah Buat sanga iwak. Sanga iwak handak nyaman lo, sanga dulu iwak tu, iwak nang sapat karing kah, iwak nang napa kah, nang buhan nang puya-puya tu sanga saikung aja, kada banyak kada, gasan makan nang gasan sorangan aja. Imbah disanga kira-kira nang satangah masak hanyar buati banyu, roh buati banyu. Sasapi bawang, wah tu ngarannya. Kami manyambat dulu pesantren tu masak satum. Nah, apakah masak satumnya, satumatannya masak. Masak satum bahari. Nah, amun handak nang bagagangan basayuran, nang bacacapan kacang panjang tu kada jadi masalah. Kacang panjang tu memang mader nasi, lingkarakan kacang panjang tu di muhara nasi tu kupi. Wah, sama kaya nang nyaman jua, sama ai. Coba kena. Kada bila handak mancuba kacang panjang tu, lingkunakan di muhara nasi tu kupi. Jadi bilanya nasi masak, masak jua kacang panjang. Tuh. Sakali bagaganganan lawan kawan, nyaman papadaan lakian manggangan, cubaakan pang jar kita marasai. Masak satum, satum hari-hari. Marasai pang jar kita masak sayur bening, ulah ai nukar ai waluh bakakawanan nih. Nukar waluh, nukar cangkuk manis nang kawannya waluh tuh, sagala nang bayam-bayam. Kalinya kawan maulah sayur bening, sakalinya sayur bening baasam kamal, napa kada asa ngaluh kapala aku makan. Lah, jaku sadang jua kawan. Sayur bening dibuati asam kamal, bilang jaku masakan resep buhan di mana buhan ikam nih. Bah, sadang jua. Sakali saapa sayur bening, untung kada dibuatinya janar. Han. Jadi mun binian tu, hari ini abahnya, hari Jumahat, masak istimewa, nang bini bapahala, nang laki bapahala, dibaca jua bibiniannya di rumah, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, bidha'atika an ma'siyatika, wa fadlika amman siwak. Ampat kali dibaca tiap-tiap imbah sambahyang Jumahat. Amunnya imam mambaca itu sudah, nah, Allahumma aghnina bihalalika itu, kita maaminakan aja gin, sudah cukup aja. Makanya jangan badadahulu bulik. Batuntung pulang, ada pulang amalan supaya mati husnul khatimah. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Lima kali sampai tuntung. Ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani, ini seorang wali Allah nang mengatakan barang siapa tiap Jumahat membaca Ilahi lastu lil firdausi ahla sampai tuntung lima kali, maka tidak diragu-ragukan lagi orang itu husnul khatimah. Napa lagi kita? Saminggu sakali nang basabar, tu sabar ngarannya, tapakai sabar nah. Saminggu sakali. Munnya kada sabar, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Garabasan sudah. Ada nang mahidupi sepeda motor, ada nang bulik, garabasan. Nah. Kadada pang di Endang nih. Di Endang nih kaitungan aku tahu orangnya. Aku jadi imam aja Sarwani ai, lawang babuka. Jadi nang mana bulik ampah ka hilir, aku pinandu. Kan kagayaan kah? Karena lawang babuka di paimaman nih, aku jadi imam. Aku baca nah qul huwa, apa, Fatihah tujuh kali, qul huwa tujuh kali. Lihat. Wah, ini itu aja pang jaku urang nang bulik. Pinandu. Aku kada manangati pang, tapi ya cuma tahu kaitu pang. Serahku aja. Aku jua, bujur. Aku kada manangati, cuma aku tahu. Aku kawa mahitung. Inya kada banyak di Endang nih urangnya, nang bulik tu kakanakan haja pang. Nang tuha paling-paling ada apa nang ba-45 kalu tuh. Jangan tersinggung lah nang bulik lah. Nang tersinggung berarti merasa itu pang. Ya Allah ya Karim. Itu nang balajar sudahnya, amun nang kada paham maulah saf. Nih, nih, nih pulang nih. Ulun bila ulun jadi imam tu ulun paringatakan ta, bila ulun tak ada jadi imam ulun paringatakan, mamparingatakan bukan paharatnya kada, saling berbagi maingatakan, tampulu ulun ingat, ulun bahanu bahasa Arab, istawu. Kalau kada mangarti, istawu. Nah, apa Allah ujar guru itu mati bila handak sambahyang, iscau, iscau. Istawu. Masih di Makkah tah? Pian ka Makkah tahu toh? Di Makkah, di Madinah. Istawu, istawu. Istawu sufufakum wa tarasu, suddul khalal. Allahu Akbar. Ini duluan. Napa artinya? Istawu, rataakan saf. Bibinian, lalakian, kabila bajamaah sambahyang, rataakan saf bujur-bujur dan rapat-rapat. Ujar Guru Sekumpul, sidin banasihatan. Ulun ni kada nang bakaku-kaku balajar di Guru Sekumpul, ulun mandangar ceramah sidin. Tu nah. Kena sangan, oh ya, Guru Andang ni bakaku murid Guru Sekumpul jua. Kada, ulun ni mandangarakan ceramah sidin. Ujar sidin, di kampung tu nah, handak mangatahui rakat kah kada kah? Bagus kah masyarakatnya di kampung tu kada kah? Liati waktu inya bajamaah, bila inya bajamaah itu safnya rapat lawan rata, itu menandaakan di kampung itu rakat. Karena Nabi mengatakan kaya itu. Ujar Nabi, rapati saf ikam dan ratakan, atau engkau nanti berbeda-beda pendapat dan pikiran. Inya bila inya rapat, apa, saf rapat, itu kaina mengakibatkan di kampung itu rakat. Itu hadis tu, itu pencirian dah. Pencirian. Bila di kampung tu rata safnya, barisnya rata, rapat, kada ada nang itu begencuhung. Tahu begencuhung lah? Tu bahasa bahari begencuhung tu. Artinya, nah, ada sasalaannya ganal. Sasala antara si A lawan si B nah, ganal nah. Kada dapat, kawa dimasuki ulih kambing saikung. Nah, kaya nitu haja bajamaah, itu manandaakan walaupun jamaahnya banyak di masigit itu, walaupun jamaahnya banyak di langgar itu, tapi safnya kada teratur, itu manandaakan di kampung itu kada rakat masyarakatnya. Kada rakat. Coba lihat di guntung-guntung ruyung, tapi banyak kada urangnya. Lihat ya masyarakatnya, ada nang handak A, ada nang handak B. Kaina nang, wah, berselisih paham. Nya kenapa? Kalihatan di waktu sembahyang. Tu hadis sudah mengatakan. Hadis Nabi itu. Ya, bila handak rapat-rapat, bagus-bagus. Bila inya kaina ranggang, ada nang datang kasaki. Kasaki. Paham ya, kalo? Kenapa tertawa? Ada nang ranggang, nih nang ranggang, nah, antara B, antara nih nang ranggang, nah, safnya kawa kita kasaki, jaku, anu, masuki, itu nah. Ah, maaf banar. Error sudah. Kalau kita masuki tadi, kita masuki, kita rapatakan safnya itu. Jangan kita di belakang, jangan masuki nang ranggang tu, kaya itu tak. Nah, tahu ai, aku rancak pun mangajali itu, rancak tak. Berarti ranggang, bakajal aku, nah, Allahu Akbar. Karena itu kita menolongi inya. Menolongi inya. Cuma nang kada paham tulungi sarik. Urang hudah baris sembahyang, saurang datang bakasak. Beri muar. Maka nang bakasak ni jua awak putar masak. Makanya handak mangasaki bakasak nang di urang tu baminyak harum di rumah dahulu supaya jangan sariki urang, ya kalo, baminyak harum dahulu, baharum-harum di rumah. Ni mangasaki nang di urang awak babau. Umbili babanam. Tanyaman sadikit. Umbili babanam. Nah. Dan jangan sakali-kali baulah saf sebelum saf nang di muka hibak. Supaya paham nih. Ini kita pikir pulang nih hari ini. Ini langgar. Belum sampai lagi tawing sini ka tawing sini. Ya lah, ini langgar nih. Langgar tawing sini, tawing sini. Belum sampai lagi ka tawing sini, ka tawing sini, belum hibak lagi nah safnya. Saurang di belakang baulah saf saurangan. Jangan, itu kada bapahala. Kita harus hibaki saf di muka dulu. Kalau kada luas. Amun kaya di Makkah tu pengecualian. Itu istisna ngarannya, pangacualian di Makkah itu. Kita boleh haja walaupun balum hibak saf di muka tuh, tapi kita sembahyang di belakang karena kita kajauhan menanti di Makkah tuh atau di Madinah. Amun kaya di sini ya nang langgar masigit pada hantak kajauhan nah. Langgarnya nang halus banar, baulah saf di belakang, menanti ka muka kawa haja. Nah, masigit hari Jumahat sama aja. Jangan baulah saf saurangan, jangan manyaurangan sembahyang. Cari kawan. Cari kawan. Ada saf di muka nang inda ranggang, masuk di situ, kasak di situ. Itu kalau sembahyang Jumahat, sama aja sembahyang berjamaah nang biasa, sama aja kaya itu jua. Lihati. Amun sasak pang urang barataan, nah, ada mau satumat, marah kita sampai tuntung hari ini. Amun inya kita kada kawa pang, berarti di situ hibak. Handak bakasak kada kawa lagi, handak bakasak kada kawa lagi. Maka saurang manyaurangan, kawan kadada, kayapa caranya? Lain ada kawan, kada papa, badua bakawan di balakang. Nah, kita badua, kita sini aja badua kita. Nah, batatai. Amun saurangan pang kayapa? Nah, itu terpaksa kita liliat nang inda bapangatahuan. Ni pacang mangiau nih, pacang manarik. Hanyar kita usalli fardal jum'ati atau usalli, nangapa kah sembahyang nang napa kah, isya kah, maghrib kah? Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tuntung Allahu Akbar, tangan kanan kita, kita juntayakan ka muka, jamakakan lawan bahu urang, bahu kiri urang nang di hadapan kita. Mau kalihati ada Haji Sarwani ini di muka. Nah, Haji Sarwani ini paham nih inya nih. Jangan nang inda kada paham, Haji Sarwani aja nah. Nah, aku parak Haji Sarwani aja. Haji Sarwani ada di muka. Nah, usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Imbah itu hanyar kujamak bahu kiri Haji Sarwani. Pak. Paham Haji Sarwani? Inya sudah belajar, bailmu, sudah paham. Begitu pak kutapak, lalu baundur Haji Sarwani. Baundur pas tapat di kanan ulun, baundur kena gitu. Baundurnya gin inya paham gitu, sudah kada tiga gerak, kada tinggal dikitan baundur tuh. Nah, lalu kena nang ranggang tadi pulang, inya bailmu jua nang parak Haji Sarwani tadi, dirapatakannya tunggal dikitan. Nah, kaya itu. Jadi lihat teh, jangan nang kada kakaruan ditapak ban sipaknya. Allah, Allah, Allahu Akbar. Nyepak, hei! Urangnya bisa main. Bisa main kuntau. Allahu Akbar. Nah, kaya itu caranya, ingatakan tak? Sehingga kita berjamaah, jangan sorangan sembahyang, itu kesimpulannya. Jangan sorangan sembahyang di belakang. Karena kalau sorangan, tidak mendapat pahala jamaah. Nah, kaya itu tah. Nah, jadi alhamdulillah kita belajar, kita dilajari oleh guru-guru kita. Ini datang di mana ilmu nih? Datang di guru kita. Guru kita datang di mana? Datang di guru sidin. Guru sidin datang di mana? Datang di atas sampai kepada pengarang kitab. Pengarang kitab datang di mana? Sampai kepada paguruan-paguruan pengarang kitab, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ngarannya ilmu nang istilah bahasa urang masih anu, itu ngarannya ilmu nang basanad. Ilmu nang basanad ngarannya, kada ilmu sakahandak saurang, ilmu nang basanad ngarannya. Nangapa basanad tuh? Ya nang mana barantai sampai ke atas. Ulun belajar lawan paguruan ulun, guru ulun belajar lawan paguruan sidin, terus sampai ke atas. Itu ngarannya basanad. Nah, kemudian katahui olehmu. Hati-hati kita. Banyak pian nang baibadat tapi kada tahu caranya. Hah, apa itu lah? Apa nggak ujar siapa tuh, kada ingat ulun perkataan, ada seorang zuriat Rasulullah mengatakan, nah, tuh, al-qaul wal amal qablal ilmi. Berkata dan beramal itu apa, ba'dal ilmi, sesudah bailmu. Itu tah. Jadi kita babacaan nangapa haja musti bailmu dahulu. Manggawi sembahyang, manggawi apa haja musti bailmu dahulu. Baik itu perbuatan amal kita atau bacaan perkataan kita, itu musti datang daripada bailmu. Jangan nang dadangaran, jangan liliatan. Ilmu liliatan, walau mawani manggawi liliatan Allah itu melihat di urang, jangan, belajar. Aku kaya itu mandangar di urang, jangan. Pandangaran. Ini pandangaran tuh ikam nang iya nang jadi imam nang baumuran viral, viral. Nya kanapa pandangaran viral? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil. Waw kah, huruf gha kah? Inya kanapa pandangaran urang ghairil maghdu, ghairil maghdu. Ada pandangaran sini ghairil. Jadi ghairil maghdu. Ujar. Itu kada balajar, kada balajar ilmu dadangaran, jadi wairil, wairil. Ada nih tuh aku mana, anu tuh jadi imam wairil maudu, wairil maudu. Ini pandangaran aja, ilmu dadangaran. Mandangar pulang talinga yang tuli biruangan, baru kada pas saya. Itu. Nah, jadi jangan ilmu dangaran. Nang Allahumma lama itu kan banyak dipuntal-puntal. Ini coba rajia barataan. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nya itu kada hafal banyak. Makanya nya bila imbah urang wiridannya turun ka warung makan guguduh. Urang wiridannya turun ka warung, kada hafal. Makanya dihafali. Napa jua nya aku sawirid-wirid kada hafal. Jat, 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 tulung. Allahumma la mani'a. Maka jadi imam mau jua. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya munjat, munjat, munjat. Jadi imam urangnya. Dipuntal-puntalnya, jat jua hujungnya. Ulang, wala radda lima qadaita wala yanfa'u dzal jaddi minkal jad. Nang kada tahu itu. Maka suruh jadi imam. Nah, kamu ada nang aku anyar-anyar, nah sedikit lagi lah. Nya, ini kalau kadap jua lagi maghrib. Ini parak 6.30 maghrib. Jadi adik kam, anu, urangnya sorang bekisah. Sidin tadi, kada urang-urang kita sini, babini di Gambut. Babini di Gambut, babini di Gambut. Cuma kada nang Gambut kutanya pang, nang maka dalam, nang maka tatah, nang apakah situ tuh. Babini di Gambut situ. Maka dalam babini. Jadi rupanya ngaran urang pandatang itu di situ indah nang sambahyang bajamaah indah ka Lampitawan jua, nang indah bisa sadikit kan disuruh urang jua nih. Di situ lah tapi nang adanya jua. Jadi jar urang laki si anu ni kira-kira bailmu. Ada kawan jua sakampung tu, urang, gitu, kawa haja suruh jadi imam, padahal kada bisa. Kawan manggawe. Suruh haja jadi imam. Suruh. Ini urangnya saurang bakisah. Urangnya saurang bakisah. Sangatnya nah batantang. Ujar sidin, urangnya bakisah lawan diaku, aku bakisah lawan diikam, Guru Murjani. Ini urangnya nah. Urangnya nang ampun diri bakisah lawan sidin, sidin mangisahakan lawan ulun. Nah, kaytu tah. Jadi sanadnya dua haja, musalsalnya. Kada jauh. Jadi ujar sidin, kam Haji Murjani nitu. Jadi inya jadi imam suruh urang. Jadi ujarnya asa hakun, asa bisa, asa hakun ai, asa bisa nah. Asa bisa aja. Mun luhur ai, magrib jadi imam. Sholli fardal, bisa ai jua. Asa bisa, oh, hakun ai asa bisa. Sholli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bagus Fatihah, bagus saja jua. Baca ayat jua. Bagus saja. Qul ya ayyuhal kafirun, bagus saja. Ruku, itidal, waktu sujud bingung nih. Imbah sujud nih bingung, aku kaina rakaat kadua nih, nangapa nang kubaca? Bingung. Di rakaat kadua nih, inya nangapa nang pacang kubaca? Qul huwallah, ijaja napa? Ijaja kada hapal. Qul huwallah, kota salah. Ini ngaran bingung nih. Lawas sujud bingung, kabibingungan. Baik aku tinggalakan buahnya lah nih. Kan itu nih. Di paimaman ada lawang. Ini ada urangnya, kaya model kaya kisah nih. Ada kalau urang kisah baripada itu ada kisah, ada urangnya. Urangnya masih hidup, mun aku tunjukakan kan ada urangnya. Nah, bakalan kusut hidin. Sampai ka lawang bukah. Urang mah karena sujud sing lawasan di belakang. Kanapa memikirakan, nangapa lagi nang kubaca nih amun aku rakaat kadua? Bingung. Daripada akunya kada bisa napa-napa, baik kutinggalakan nah. Nah, itu kisahnya. Lalu di situ nah sujud lawas kahilangan imam. Urang kahilangan sandal di langgar. Di langgar tuh urang paling kahilangan sandal, kahilangan sapida, kahilangan imam. Nanti kam viral tuh jaka wahini itu. Nah, makmum bakuat makmum, hilang imam pada daur ha. Bakaram barataan. Baik sambahyang surang-surangan. Jadi nang kawan tuh mancari ka rumah. Nang kawan tadi cari, napa alas si anu nih mati, mati hilang, cari ka rumah. Napa si anu jar ikam mati bulik kada bapadahan jadi imam. Aku jaka sakitan parut. Cah, jar kawan. Aku tahu ikam nih alasan padahal sakit parut. Badusta ikam nih. Ih, paham aja situ aja. Kada bisa dimapa. Ada urangnya itu. Han, jadi ikam kada bisa nih barat, barat nah kada bisa nih. Bingung, kabingungan tuh urang baca doa aja kada bisa nah. Nah, ada urang baca doa no. Amin ya Allah. Kada bisa. Asa bisa kalo. Asa kada, asa bisa hakun baca doa. Sakalinya udah tanayamin. Alhamdulillahirabbil. Kada bisa lagi. Untung kawan paham. Kawan, ikam aja. Amin, jar kawan. Aku yang bisa lalu. Amin, jar kawan. Ikam aja terus. Amin, jar kawan. Untung kawan paham. Jadi macam apa? Uma, aku mau kayak ini, aku mau bisa. Amin. Ayo, mau apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kada bisa baca doa, kawan paham. Kan jadi kangalih banar ada baca doa nih. Ada kam kisah nang nyata. Nah, coba kukisahakan nang sabuting ini kakadapan are. Kaina haja kita irit-irit haja kisah dulu kena minggu dudi kabarang. Itu kisah nyata, itu kisah aku saurang itu. Itu kisah urang nang anu aku saurang kaina, insya Allah. Kaina kada minggu dudi, minggu dudinya kada minggu, ada haja tuh kisahakan kaina. Amun panjang umur, doakan dan panjang umur aja. Hingga sini mudah-mudahan apa yang kita sampaiakan pada hari ini mudah-mudahan ada bermanfaatnya bagi kita berataan. Banyak-banyak minta ridha, minta halal lawan pian berataan. Kalau ada sesuatu yang kurang berkenan, kurang bagus, minta ridha ulun lawan pian berataan. Minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada sesuatu nang kita dalam bacaannya tagawi nang kada bagus, minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah maampuni dosa kita, maampuni dosa abah mama kita, maampuni dosa guru-guru kita, maampuni dosa jiran-jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan hajat-hajat kita, dan mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, zuriat-zuriat kita menjadi zuriat-zuriat yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan segala apa yang diberikan oleh Allah kepada kita penuh dengan berkah, dan mudah-mudahan kita pada saat Allah mengakhiri hayat kita nantinya, kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala termasuk orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal